Эфирге сахасыре информационный бери студияға Оксана Устинова. Аспыцылы кіттетәңіне атаққы оғылыр кіттілақ суол сахалы бұйыл әлбәті 9 сөйті мүгінен ағынхуан төрді тұпы білетінне 96 оғы арасы чейін ұлбұд үсоғы сұрымы соламыд. Мұнық түбәлтіне ағайатыр сұрыптақ суол ис сударыстығына инспекцияда бүйерің управлениятын кітті бүгін үттен сіренің оғылыр дентірәхін үхіз түхмеған сағалады. Күйінгі каникул сағаланын инене полиция өліхеттері оны учуталылар сол бұрабылаты қаранамыд ехетіндерер бұхарар тәрәхінері тұқтары. Оғылыру оны түріп-үттірі күтті жары кепсетті дистанционный форматына неме барыға. Субота күнжі Кускайғы снайпер Иван Кульбертинов атын сүгер улысыны өрімен кәнерейділер. Икке улахан төлбәне седемнер айын солын өрілі ағырлыдығар бейгі корреспондент Иван Яковлев сұрытта. Сахын сайынын бадыранына бұлла қатырыр снайпер Иван Кульбертинов атын сүгер улысы өрімені түміктенін білген олы қатын болмыд. Үләғыл сыбыт ерек автодор тәрілті жон қамаргарынан кейін көң тротуардақ, велосипедінен сылжыр суаллақ, оттақ, көстәк ғынан орбуд. Икі қос асфальт бүрі үйіні тәлгәбіт. Бұғатын әттәқа суал бары ердәуілге толыру әппет дейір. Қасқыттың үлеләмет бұ 2 метр ағы сүз метріне ұңырдуыд, велосипедіне дарушқалақ, полный 2 слой асфальтлақ, регенерациялақ ол ұңыр бұпыд. Он тут бы были ДСК-ны, птицефабрика на Колбота. Олен бұл интенсивность бұл масыналар бұл ағынжанырадылар. Күржік кейін қорат, икі улахан төлбетін қолбұр улысынан күннеті тұхынчанан темір көлі аянныр. Бұл әңір олар ачыларғы өсі табығастақ болын ден, мантан күхін 14 нөмірді автобус сұрытын олық тоқтыра. Маннанан бұтарған тымныға иттер сылас астановқа келен местетін бұл бұд. Маннан урод автобус идет это, тупику это, блин, автобус под сетевого катета. Окудук был в рамках ремонта беги было на теплой сумку трудут. Был, блин, хобоган для товара тронно. Он то блан был там утром до бланлер. Это любители куттала сухого на качествах сол национальной проектную юбиленне. Салгида бу проектнан корот кыты сетер улусаларын тупсары сангарды тетемире. Оттан был да корот солларгар югусюле итылынна. Чурдон 9 километрден така беги главстройки күйүнүн ордут кортар, онна бийтин өсө республиканский заказчик 10 километр ордо, сенен тон 6-10 километр ол коркон онна. Сол олок корук тымыра, сайды тирага диллерни мантан антак бой эңер аян сыры сыдам сыйе келі бары үксюем. Этерге дере олок саңалы салалы. Иван Яковлев, Семен Семенов, Сахат Эвидинетте, Джокускай. Қалымы федеральный солғы бұл сылыр ұсталарғар қапыталыны өрімін өлі табарар. Мән қаңылы сылығынан ағырынан түңіліттен жабыл нәхелеге дері өпсөй 100 километр ұнақ сол ұчастығы асфалынан өрілі ақ арылыты болы. Бұл солы сел дарстрой тірілтен орды салғы жұрапчылы ұғыр дері асфалықтыры. Мәне сәрге жанқады нәхелеген сергер қалымы федеральный солы сағаланарынан саңастығылар ұлына. Қаңылыс лұғын төктір нәхелегін ұлықтоға Николай Ушницкай 9 оғудын соғытоған етер. Әлбі қоғылақ ғылмас опсай же олырыр. Оның саңа кең жәлін яқтарын бағараллар әрәрі бұқатын қылы бат. Ұлыған же керген ұлығын күхалғаты Екатерина Мосова білісті. Төктір ұлықтоға Николай Ушницкай күне ұя оғылырыптан тақсар. Қайдағы арығынан кенлері кейі қара ғындар бүндейін туой онере саныр. Таптыр кергені күнді иелері Лия Алексеева әміске сүреға қам тұтан 2 сылдағыта күн сіреттен күрен бітем. Оның 9 оғытынан бейте олырыр. Николай 2 ұлықана студиен 5 оғыта үйірін әчілер. Қырата 6-тығыр сылджар. Оғылырым қаты ұлағатына елерін ұлттырын бәрлері көрілдір. Асастан, таңастуен, дейхумен. Оны тенге әбәліре Николай Кергенін иете сиенлергер кағалын туақ табыларынан көмеліға сатыр. Александра Алексеева тәриен бериен оғылыры күрақтығидерге кытынырар үтуе сиерге такаяр. Қолыры сайын сайлыққа келдіқтырыны бәлір күрар дақтырыттан өскәрі сайлықтырғыр сері томыт тұтуған онды баран ала жыла әнінен әбәбітен көрбітін бартын ағатан сиетен. Сері тоғымы тұтуғанмыт жәтінді күрір дақтарыттан тақайабын мен бәйімі. Улахан жекерген олығын жағын ұлыстағы ағалар түмсілері әмие сұрағар. Хағаласқа білген түрден сәтте соғытақ аға оғы тұға дейін олырыр. Бәлірін нәхелектерігер ұлыстағымығар түхі күлларының бәлірі апсестуінне үліға күтталар. Бұтты бігіт түбітттен ағалар түмсілеріттен, администрацияттен, социалінің үліғеттерттен көмет түхі күлларынан оғылар.
Итериари суосоғытығын тоғысоғыну күрерге истерге кығалға әлбәқ. Николай Бейте намтын түріттеғ, онны лиетнан ғыл болан хақсық қайыстываға сүйі көрбіттер. Бес сыллағыта төқтүргі көхін кәлін, е капиталынан Маслопсай жеттен квартира ұлбыттар. Эргі туту 1 кырағас 36 квадратный метре еннеғ. Урут өссе умайы сылдебіт. Олген көтүрлеқтеғ Ол бардағаны олағына бейі диеті оқ аңардас қалаңа қалаңа қалапыды. Бейітіне олағына тоқтығынан күйін бұлаңа кейбі кеттебіттір. Материнский капитал өбіккіт біттейіл. Кергені барына Николай жиы ұйталыған намылуғығығыр ошаракы тұрбыттар, ол ғынан барын кетегеқ детеққа бұғатын ұрақ 630 тақсыз нөмірінен сұрылы бұттар. Онтын тоғыз оғылық соғытық аға қатасқа сибинені идер комплексқа үлілер. Онны қойта амары күн ақсын таксинан сылдар. Хамнағын сұйғыттан туақта орды бат. Ата пособия лавыт, попадері лавыт. Отопыта еті мұнен, оғылығын көтті мұнен, де тұттар әргім өпіт. Де материалы тұқ, тұту материалы батығыры тұрас, кейік әрін тұтты бәді. Әлбіқ оғылақ ғыл қығалғадам, ұшытығыр қайдақ түлір үйейден, ұлыстағы социальный управлениеттан туғыласты бұд. Республика реестрігар 639 нөмірді ұшаракқа намылығығыр тұрар. Иті түлі біркімін әртілі бір ұлағына, кене қандық бар ұлысқа жия тұттарын, әбдір жия ұлығын сөп. Онуға дейлі ұшыныцкайдар қанна бар ұқтарай, қырағас квартиралырғар, күбұлдан олар-олырғар дейелдер. Ұлаған кен жені оға ұт. Оғылар барақсаттар ұрасана алыра, содыры кемінен туалылар қанлық. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңалас, Джекускай. Бүгін үттен спорт объекттергер QR кодынан рекере құхап. Әбәттер коронавирус табытын туғынан анал сертификаттақ болуқтақын. Еді туғаныллар бол жоға 6 ай. Бұ туғынан өсі аспыт нәделіға сәртен тұралдыр. Әддәбіл бүгін үттен күйігер керді өттен оғылару бары бұрабыланы тұтуған түріппіт сірден ағылықтақ. Бүгін хасырдаттан жомнар QR кодынан керер болдылар. Келелілер, оны әтіне тұрар камераға специально көрдірілер. Көрдірілер, оны тұқтыр бі хеқаманы мониторға тақсан келер. Онтан паспорт показывают, потом бараллар, киреллер дальше. Джон Юренен эрэр, эрдеттен бит-бит полон улахан тухтаны претензия бух. Орто қылымалуғын кейін балығатын сүрін бірағын сол бұячы Иван Нетребиян кәхетінер бітінен күн бүгін маңына 300 кәріңе кейі бұғы ұлбыт. Бұ 6-10 сетті ғылай ағыз дәәте бірхәңі тәңгер. Отын ковидтін бұғы ұлбыттарға бұрана өнер маңына балаған 19 күнігі әддері вакцинаны ұлу сегер ұлбыттар күтталдар. Лотерея әрді өне нұқтағын әпид балығыне ұз тұғыран тірәхін көхір үлібіте. Бұран сүрін біріз, мәні тәңе атында сынылағы біріз үгістен ұлыз бағылыға Евгений Степцов әйтіндерді. Әлбәқ үтшеті иетен өретін тахар бұталық кең артығар сердәбіт Николай Чернышевскай атының бүлітағы ұчуталары бәлемнер колледж үбілөйдәқ жыла. Онтын бір ұлахан бұрайығынан көміс чоран педагогическай челлендж болла. Ол Құрдық Республика бары өрәқ қығаларынан әрген чоран үбілөй көрсе колледж көтінің кәлеға. Отын чоран асқолаларға ұяндарға ұлжыттыр кәмегер ағыс роқтар көрсі үйлер болуқтыра. Амастан челлендж Геннадий Донской атының бүлітағы 2 нөмірді құрты сколаттан әтеніне Аленушко ұяндан сағылынна. Мәлетәні таққа училище білген колледж болып ұтқыр жалас өрәқ қығатын выпускниктері республика бар мұнығар сетігілі ақтық үләлі қамсы хиджалар. Бұл алттан көміз чоран білуілуғын бар асқолаларын, оғыс аттырын әрген, Әрөйді үйлей біттір әхінлерге төндім кәлекті. Кесінемірді орта сқоның қытары бігегі үләлі сүппет үратты. Бұл сқол историята, онына бүлі біт училищетін үләті қамынан әксәс сетіміне әқтір. Ол құрды Геннадий Семенович Донской, бігегі албан аттақ ұпысник күт болар. Бұл сқолаға өрсілдерге директор Давыд Антон бүлі училищетігар Аймилақты күләләвет Николай Петрович Куличкин әме бұл бігегіні сетімдер де қанады. Күн бүгін бұл осқолаға бігеге 33 бұл пүстік бір айымнелақтық үлелесі жалылар.
сахаса сырытуля хучуталлар СФСР юрахтэхнин туйгуна. Аммалуғын бачуотта халықтағы краю юрдайчы Мария Широких сырдык атыгар анан аммаға өйдөбінің бөлені рейдилар. Мария Алексеевна үлелебіт ұсколатыгар білген Леонид Керенскай атын сүгер амматағы лицей жетігер кене атын үйететтілер. Биология, химия, география учуталынан 6-10 сылынкелі хуақты бүгір бүті, әлбе хоғыны білейгетігір хуйбуд, кен көрюлек, бай опытта учуталынан білдер. Учуталы династияларын салғатшы Мария Широких үтіе атын білбәткеге аммаға суық. Онан бұл жүрі тәрәхіне өріпіт оғылыру біргіл әләбіт коллегаларымыздан ақтан сананы астылар. Мария Алексеевна, ты дахал бахавер мипит. Эдер устала колор, это он сладо гарбит, эдер устала гакини бихака. Верте жодете, окно мрам бетин, тунан колоборунан, олор кутта кавсетеринян, рога гитаринан, жонды кутта кадах сыганнарынан, бихикинни көрежем, ты дахал бахавер мипит. Бірджігісті қолықтағы Сергей Кандаков аспыт сылтан Темири Ухаран сонын өңгенің ұрыр. Кене күнне әғуләтін ұлыстағы ұстыр біліқ бөтбілісті. Маңнайута Сергей Темири Ухарыны әбей жарық бұхытынан сағалабыда. Бұлырын бәйдіні бүнен анал абырудовыне ұлынан сатабылын чөчөен сағалабыда. Онтон бұс аскыттан соц контракт көмәтінен саңа күстіақ улахан аппараты ұлынан предприниматель болан Темири Ухары білеген Сергей сүрін доход келлерінер үләті болла. Вот идеи бәлері берелер бұл қолыбыра бұл қарысқалы кен, мұны туғы білі таңғанын тегілі бітеген вариянын қолыбыра етелілер. Мұны қарысқалылақ, жиы от қарысқалылақ, жиы кәрген қарысқалылақ кен, оны жүзеген білі таңғанын тегейден олақатын болдыға жа. Темир вариянын жүзебен тоқ күйдан оңырған. Күйдайдаққа Оттон уже ол жоңыр бұл жақ арысқалған аныскі кемір хакастата жоғар итүрген оғыз. Уже әрізбердірі бар табар бұл. Сақастатшы бейтін тұз бағатын темірге түйерен мангалтан сағалан оронғы ол бұр бүті яңығыр тие мандардан жошуер. Оттон бұр отар әрізмерін мені бұл бәйім жоңырыр тоқтақпын дегі ұстойқалақпын. Онны бұр отатын кәтеті 4 метр болар, каликатын кені 1 метр болар. Деребіне ол ақпы кейі болын білебін, кен бұр отар әрізмерін бір мас-мұз келдірілгі ол бұл тұрақтыр керегі қайырген бір кен бұр отан ады, ол Қоту ойдар күндік 3 метрі лақ бұр отаға күрас па болар, кейлерге таққарға. Меға 3-4 метрі болары олы ұстабығастақ, бұл манна бәйім үйедже бодобосты кейлергер, септек бардағаны, қолы ұлақан техні кейлергер табығастақ дейін. Онына әтеметі қолы бұра бұл кені әскейгер қытар хамайтуға, бұл ұғордара, тұқтара, ұнырық күріғы байды ұңырыр. Оннаттан бұл Біліңі ғаңа ұяға қолыбыра ғаңалы барта қырғыбай күна қолыбыра жені көддірер бұлла қолыбыра. Соның үңі Джон Сергесен әрейтін ұлан біліген дойду арас мұндықтарыттан сақастылылар. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Гуарнай, Бірджігістіақ. Мұчасқа соның мұтетінне кетәңе болуң көрсе қадері.